Kalima B, silong B. Menre. Kero bahasa itu. Endang tau gue. Gue. Sama he. Ke B siapa, eh? Jadi dulu mana mau mancing nah. Nah, menru apa je? Hah? Belum, menru tellu, Kak. Ya, oke. Apa bawang? Jadi, jadi, tapi kita punya medik lagi. Hai. Ya. Biasa. Tapi salah, Bro. Apa tuh, apa tuh, Mas? Apa tuh? Oh, surah tadi karo tuh di lo laber. Oh, iya, Mila, lepas. Aji mata ki, oh. Orang ahli tahu. Tadi. Tuha de bukan Muhammad dah. Kita joker, oh. Kita tanya kalau. Ai, kuku ni. Kalau bawaannya, oh. Ini gak tahu. Jadi magaga yang penting lettu itu. Eh, sono kunre. Ayo, lagi boleh. Oke, dah, sabar. Ya, kalau kayak aku segini dia. Jadi itu langsung kita pasti. Loko pada telah letu buku damu loko. Hei, ini meleso iko, ende ro kue deh. Loko kita kok masa gena tuh, masa gena tuh. Sama kunre ini meleso. Wah, masa gena tuh. Kati lah orang. Nah, oke. Loko mau kena kasih seku. Mengaku tak loro bedai. Ade. Namu ma dodo, tetap makan laleng aja. Ajana mo tippang ero, Ndri. Ko mau miso monro kutu. Tabbure ko, pada tabbure bawang. Dewa laleng. Berarti apa tuh laleng loe, apa? Dia nama gaga. Kampung apa lagi kurang biasa? Oh, kau kurang biasa. Tapi daerah Buru ngerti kau. Tennapodo deceng muaccappa'na.